توی مخصوص پروازی رو ببرید. پشتی صندلی رو بلند چندی اولیه باز گردانید و میز مقابل خود را بسته نگه دارید. پوشش پنجره رو بالا بکشید و از قرارداد مصنوعی خودداری فرق کنید. کشیدن سیگار و استفاده از تلفن همراه در طول پرواز ممنوع است. متشکرم. In a volcanic passion, merciful evening, ladies and gentlemen, on behalf of United Aseman Airlines, Captain Sharafi and the entire crew would like to welcome you on board flight change estimated at 1 hour. We shall be cruising at an altitude of 27,000 feet above sea level. For safety, fasten your seatbelts, bring your seat back in the